сылгы нам қатыргар культура онна спорт әлбе қайысқалақ кейіне олықты ақтырға анын арайды. Манна төт терілті кейрен күннәғі үліқамнас көсті орғы тұрар. Сайдам народ айымнетін жеті, спорт салы, библиотека, оғы искусствотыны сколата бір жеға түмілден, қайдақ үлілей қамсы олырларын білсеққа. Джианын арайын қарабыл қоқыттан сағалы бұд. Үліхеттер камеран өңе олыға нәбек олығын барытын көрен олырлар. Кириттен, тахаджаттан, ихиджаттен, ике таянан, отут бир камера янан тұра. Тумына храналар уже бәдірі бартын контролу ұралдар. Оннаттон, онна, онна, сісті, бұ, онна, охранаға ұлдағына тоқтақпыт пажарына охрана бар. Онна ұлдағына бұ, тоқ, аннар бұтығыр ме охран сигнализациялар балар бұлдайы. Қас бидді ұйқат аға санақпыт тахаджат ақшылар. Олмы бартын көрөбіт қолуыра тахаджаттан уже, тахаджаттан ихиджа киренген уже гардеробка. Үз қарабыл бар, офсайынан спамагатерінде персонал, әттен ғарыштат көрбіттірі Министерство культуры, әттен ғарыштатқа үз қарабыл, мостуғы ячылар балылар, бір ұры бойша дақпыт, электрик дақпыт, сантехник дақпыт, оның тағаджа түр көрір дұғырник бар бұлы. Беге культурно-спортивный многофункциональный центр динатынан алырабыт, Максим Киревича Мосафатынан. Оны тұн бұ әттітігер бұ кереге беге центральный вход бұт болар. Оны тұ көрергі күрдік бұ беге мен кіргіттарым тұралар, өкімілі әр кіргіттарым, бұ күрдік беш алқаттан сағалан, беге үлөбіт қамнас бұ сағаланыр. Ол күрдік нәхілек сайдан келбет олығын көрдерер, историетін білігінерер, онна ағатчылары түмәрі библиотекаға ағабыт. Бұл библиотека бұл қатырғысқа тағы сельске мәдерні библиотека Мария Алексеевна Оклокова атын сүгер. Мария Алексеевна Оклокова сақасыр культуратын үтелі үлігіте. Бұл бұл библиотека бұл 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 Бо бігі музей бітін тәрейбіт, оны бігі ұрқы библиотека бітін тұттар. Бұл тоқ бар материалы, техническай базатын, тоқ бар библиотечный фондатын, бардын кіні тәрейбіті чөй бай библиотекалар айтын. Бігі тоқ бар, бар соқ кінгі қынын шептер керебіт. Бұл специалны аснашоны, олық бағар ең болағына, олық онлыққа петер қос. Қолабыр бұлырғы бұл детсаттар, детсат тәріптетін историетін альбома бар, например. Әтті 11 сылдағы. Аға, да-да. Бұл оғы жағылыта қаған алды бұта, бұл кімне құлалы еті бұттара, бұлырғы қарсықалар бұл барты маңық бияға, маңық ұғылдан, қырылдан. Бүгінгі күнгі библиотека 900 ағатшылақ, кен арыңаға анаммыд 12 тұхынша фондалақ, тұта қарыққа бұрғалылар саңа мебел, ағар сағала, техническе өттінен толыру қатшылылық, топсағай дизайнынақ. Бұйықа тұя жануғар, саға кетігер, түргенлік көрді дағын сразу бәйтігер ұлынан, бұ чақшы кенеге әйгетігер кейдім, библиотекаға кейдім, егінден толқұйығар, түхер кен әдемет түгір тұсудырғын толқұйды қанады бітті ғанамыд. Елена Ванымналын, ветеран библиотекар үләхет, бігі білігін үләхет біт. Оны кенелін оларын әрәммет. Тұғыча сенбір кейі аныңғы кейі аныңғы жаң болар бұд бұдынан интернет сетімін сенбір тұтта бұд. Оны керәммет идеяеттен ұлан барамыт көрді бұд. Ағас кенеге бары біттен. Оны оттан кенелерге бұланы арағына ел омуқ, нұтшы хүрияатшылыра кенегеттен ариятарын көрдіққа ол Николай Рукунов егінден қолталылан бүрі егін болында. Әтім Николай Лугунов егін бәбіт білерімеке бәйді. Мен аннан амғылығы жүрдейін бұталылан бүрі бәбіт бәтінгі хеті. Бәзәлі ол олың қоқпу дегінде. Хеттердік нам сұриятшыларын әмекелерін тұрамыд. Субықұрдық дизайны талығыд. Оны бігі бәбіт бірітекі бұтығынан үс сұрлағыда бұт сетиден проект арып. Оны бұлағыны анан, сәйті көрдік бұл компьютерға, еніндік техникаға, ең орта астақтаттан үйәләрі, ол өттір састаға, өттір дәржі үйіс возрастен аттыларды, кенілері ең өретәрі бейт, интернет сетімігер. Ол проект бұтының білігінеме бұйылғыттан бұл бәтсәл бәк үләлер мәстілі мүтсі халғық бұллағы. Оны кәләндер ағатшы, бұрыстой білі адинес программаны, ол офис программатын бартын тұттарға ең өрен әтілдірілер, білігін үржәбі қастағаны кейі сұруттарын алыр. Оның саңырдылы бұд библиотекаға әлбәк олар екерен, үйінер көліне сайдар, үйеренер түмсер, бұдаруғар кейін сере болар. Мен сәтті састақ бар ұжы бұл көларын білер бұл бұтып.
он сразу библиотека кирева книгилер ага сидит, беги клахана наркалячивает ага он улар сабы книгилеры. То блин сабы сынга болан беги амут сабылды бат. Она бу клубы ингитта бар беги болак пачу. То олин манна кәлбит ки имбир бар кирен интерегген көрен ағалдар беги библиотека бутын. Сайдам народ аймитын жете эмие маңнаге тәске бар. Саңа тыны ылан культура үлеттере онна олоқтоқ жон силбехер айыр тутар кейін сирдере. Қас истенелер бі культура жоны болар бі пығыдан истенелер бі тайы, әлбәқ секелелер балырын бәлейте көрбіп болуқ тақыт. Ағанты онна салғы самай сүрін час бұтығыр кейдәқ бітіне. Бігеқа бұ зрительный зал бұп болар. Зрительный зал бұт бігеқа сөз бейін местелер. Я бы курдук улебит сагаланна творческая улебит. Эбиттен киһе биеха үксе барата кружковы улеллер. Бүгүн манна бу сынага арчына фольклорный ансамбл БМ Салайыр ансамбллары бу келендер жарыктана тураллар. Светлана Дьяконова 1976 жылдагы училищени бүтөрөн катырыкка ан бастан клуб директоринен ананан келбите. Арас конкурстар, кенсердер, терехиндер быстала суук бараллар этеген улелебит сылларын берт ихрактык актар. Баратын идибитнен Ретивит, сценарий, терен, анвалла, на сайн агит бригеде индиан барите, она молния, если бы ты это отчет индиан стат отчет им он отчет там на нин тарите, все сайн нахали лагате, всю источку на была мирелле, он вартун толора ретивит, кого не ми он нукше, по многофункциональный кимит кит бите хами и бит кимим было септиво курдете, тан багана вот толади, барта бар нахуй. Аны литр дахана кеннер көстеремеші бай. Онды дайым іштәді резіммен. Же ол баға сана туалан білігін сынаға лед экран үлелер. Бұ күрдік. Наха шүйді. Тәрәхіннер бүп болуын. Оны терапетисі кемнерігер контент оғырор бұтығыр бұ күрдік. Еші байдық оқылбан, оғырон көрімміт. Оны тәрәхіннер кемнерігер наха шүйдік де. Туақ бар тематынан банды қылбамыт. Бәт үшігі материаллар бұт барыта тек саданияға керен тұралар. Уаттара, бұл монитор, колонкалар. Культура вона спорт әлбі қайысқылағы кейіне үліға керерінен әбей үлі местеті көрілі бүт. Культура министерсі бетін күтті үлілігін опсая 10 сәтті аңарштат арылан олық тақторғы үлі местеті тақсы бүт. Оны самый сүріне апшестынны үліға күтті атчылары дек қанады, бәледем. Тойдырген бүніне үліға керектірініне кенелер әлбәқтік нәхілейіне арас тұқтырығыр, үлілергер қымсағанырығыр күтті бұт жонныру дейін, үлілігер күттігір үтчаттыры дейін ұлағатады бұт. Оны тағанан екес түгінен бәледен ұлы бұт бейкенлер урантар бақтақтар, олы бетер истен әтчілер, ұхана әтчілер, активный позицияла құлабыр ұрыға, үнкүйге болында әтіндік направленияға сығыннақ жынныры ұлағдады. Оттон әбейек аңар күнатығар спортивный салы кейді. Ордық оғы аймақ ұтчат арақпат кейін сирем. Келер үттігер бұл саңыз алға нәхілек ұлыз өреспублике тәрәхінлері ұтылықтары тұртаға. Нәхіліне залық оқылар бұда ратын. Хем бир спорт түгер ахтаннар тох албах жан келера барара жой албах билигин тол татиммитин хаддагара и пакка жомутна кая пакка уллави ки хиджамит нукулли хамни хиджавут ким нега чарп кирни манна мен аскола галара үз кластан 11 класс кыла бара алыр 4 группалакпын дебо оголордун самбы түгү ирдигини бэрэдек дисциплина Это упорство, олар булайы. Ярык, бәрінелақ боларға ен. Исколаға бүйеге 5 аңартын үйлі, үтін по-разному болады. Оны Семен Владиславович жарықтан ачуыд. Оғылар әлбәқтер. Онтан бұзалға кербіппет ағаяқ күн болла. Олығын еравид. Құлақан залға жарықтанын үшей болайы. Оттан 2 сетәске Николай Атласов атынан қатырықтағы оғы искусствотын осколата кейрен тұрар. Бұ кере әйгетін еңерер осколаға ағы ғоноға үйеренер. Манна ұрухуй, үнкі, тыннақ, музыка, флейті, фольклор, фортепиано кластыры балылар. Білім бұ 2 сетәске кейрен тұрабыд.
Он там был на беге, где хама основной юренер и биполар был полностью борта беге искусства от сколота волар. Он там где были его кабинет, там был хасбит дитин ега кадрю. Лана флейта глаза воларся. Я был юренер жандар волар. Он там был беге, что был Диана Александровна Александрова ден кураттан. Буки хунгеттен келен улетин хагаланде бу. Оголор уже бу холура Марко Фаскольд. Бухотрогата международной онлайн конкурс какие-то бастики степени лауреат был труда. Манна у нас был фольклор был держать на гаджетер фольклор олора. Вы видите, что будет Айна Анатольевна день, это фольклор Уштолоболар. Он на Олтаханан Виалар, вокальный инструментальный ансамбл. Беги, бу осколовый хамай Лухан классный полар. Лини Кирен Курепу бу хореография глава олар. Да, олар бу на мной Кирен Дарк Найджелла. Беги ансамбл будет Кюн Бутархаддараде. Бу ансамбл Терелимитажу на мной Сюрбе Агасыл болды. Вот білген бейін үшті ол бұд Лидия Фанасиевна Гладесникова оғылыры шөйбайды көреді әйтінжар. Бұйыл оттың оғылыр бұд выпускниктер болалылар. Бұйыл бұ хореографияны білдірек тәқтір. Менің оттың бұл білген де Бұхас апрель 2 бәйлерін выпускной кәсеттерін оңырауырлар білімден әжелілер. Раз, два, три, четыре. Голову оставляем. И раз, два, три, четыре. Бу, Буллана был. Мин ики класс тахпын. Икен выпустар. ОРП программа на Нюренелдер. Она ФГТ. Был общеразвивающий. Она была у нас олдахпын. Манна. Нахачуи астыналар айбы манна. Дярыктаналардан. Бегу на ядерное. Меня кулибин на рутик солю. Предаватели мучают байта куретер. Меня кулатах, меня цена ларга канцел ларга кулярка на ван. Он из тох. Он из стерде сату таравен, а потом везде же сполован. Меня на рекал бегаем кулибин современный русский якутский ветер. Короче, без чекин кулибили. Он Альбертан Астах, Бұқұрдық ұлу сердепет Максима Мосов сыжанынара өр сылларға ұра сана оңыста сылдебіт делері оттара олыққы кейрен, нехелек ұтчат бір сананын салайтарын тәтімнәқтек, онына түмсіліқтек үлелілерігер бары күйық бар. Оның әбиек селігін сеппіте нехелек кен тұттуыда.